Okay. All right. Good morning. Olá, que coadera. Today we are learning about media class number 1. Itu tone bagatolo baka la media da media de so weta ko to mo no. The topic is learning how to give an interview. Itu pa ado pa magata de kane te weda so pag bahi weda interview ta si set atas tati kwala tati se di lemo no. So today you might hear these words in the presentation. Itu to bagatolo media class kane naga kwati ba we lima plele ikamo no. The first word is newspaper. The first that patamata plan I give a newspaper mon this so the day samo no. Magazine. Keep the plug in magazine is so lead the camera no. Interview. The plug in interview mon this so ta fi kwa ta si sermon no. Reporter. Reporter te wela pakweta ko so no. All right. So media is what people use to communicate with each other. Media patela media ni kane bakala ta ko so kane pa nyo te weda ate bakala le pa nyo tanga ko ka ti lo sa de le ka te lo sa de le mo no. Examples of media include magazines, newspapers, and TV news channels. Media pate kane awe ado di le ni this so pate we the dance they are magazines ya me TV channel this so ta so channel the mo no. Sometimes a reporter from the media will ask for an interview to learn more about your farm and your life. The blog common on the media but then kan ta so ni kan blog ko a ti kwa pati mo ta ti kwa ta ti se sila ai do tinya du tinya na pe o ta umu di le pe mita su di le mo na. You might know examples of large media on the left side. Do na kwa ta kwa le ji le large US new te we da le US akonet ta ko so ne pa do te ple ke der mo no. But probably if you are interviewed, it will be a local Kansas City news. Ubama no pa mi heavy kwana da di kwa da si sa we the pani ada kine over da Kansas City ko paloma da we ta Kansas City ta ko so ko paloma ne. For example, some New Roots farmers have been featured in Feast magazine. Ada le nya new ru pa nyo he mat apa mata po klop po da ni we he we da ta si kwa ta si sa la Feast magazine the polimon. So before you are in the media, you have to be interviewed. The klula pakale tula media wanted pabahi where tasi kwamo no. Reporters and journalists ask New Roots for interviews from farmers every year. The blog the blog ne ada ke pakweta pumo no pakweta puni ati kwa we new ruler awe ke doti kwa we tasi kwa tasi sermo no. Some farmers like giving interviews and sharing their story. The blog koni farmer ate we la panya klomata klopo the gani awe hi edo hi we da tati kwa tasi ser lo mone. The blog ko wat awe bakala ate edo te bakala agri di jamono. But some farmers don't like giving their story, and you can decide what you want. The blog koni this of nyo mark Claw po the gani ate do hi wera ta ti kwa ta si se ba mo di cha ko kwa la su pho ko lo su cho mo di le su so phya da su ta mo no. So some reasons people like giving interviews. The no a do a hi wera ta ti kwa ta ti ko mu ni di le mo no. It's a chance for people to learn about your farm. Awe kera diso awe hi du tinya pa nyo agala ke tu klo ne amadi le mo na ta di le mo no.
You can get to share your story and feel proud of your accomplishments. แต่ค่าก็ดอลลาร์อุปมานเว share story ดิโซเนเตลอนคือดิโซดิโซตาโพตาลีค่ะดิโซยนมานีดาเทเลดิจานเนี่ยแล้วนวอนเนี่ยชั่วโมงปาดิเลเนาะ And you can help teach Americans about life as a refugee. แต่ค่าก็ดอเนี่ยดิโซเนเตเนโดเตเนโดเฮติเฮเวลาอเมริกาตาโพดิเลแล้วนวอแล้วตาโพดิเลมเนาะ Yeah. Some reasons people don't like giving interviews. แต่นอนเนี่ยเอาไว้เฮเวลาตาที่กว่าตาจะตมือเลยดิเลเนาะ Sometimes people don't want to talk about difficulties of refugee life. แต่บล็อกตะคอนเนาะแต่บล็อกตะคอนเนี่ยเอาไว้เตะปอยตะกันเนี่ยเตะโดเตะบาคาดอตาตูเอาไว้ตาตูบาเลยโอลดอคาเตเนี่ยเตะโดเตะบามาหมอนดิจามอ Sometimes it can be upsetting or remind you of bad times. แต่บล็อกตะคอบาเอาไว้ตาตมือบาตมือเมดอาชูโมทอตาเลยเอาไว้ตะเกียชักเดซอตาตูบาชักต่อดิจามอเนาะ And sometimes reporters can misunderstand what you say and write something that's not what you meant. แต่บล็อกตะคอบแต่บล็อกตะคอนเนี่ยตาปักเวตากสอนเนี่ยเอาไว้นาหูก็มามีเกวก็มาตีดิจามอเนาะแล้วเนี่ยเตะตาพอคุมเนาะ And remember that anytime in an interview, if you don't want to answer a question, you can say no. อุปมาแล้วเนี่ยตาปามีแฮตตี้กว่าละแฮตตี้กว่านะแล้วตาซีกว่าตาซีซันเนี่ยไม่แต่รถซีเซอร์บานนี่เตอแล้วโนลมาเนาะ So for the rest of the class, we'll practice some types of interview questions. แค่นี้ตามาโลดค่าในปกบาทไปโดติดูติญาติละปฏิกว่าเวลาตาติเตตาซีเซอร์ตาติกว่าดิเลมเนาะ When you are being interviewed, usually there will be a reporter and an interpreter. อุปมาปามีแฮตตี้กว่าตาติกว่าตาติเตเนี่ยเวสกับยาอูดปะกวยตาผู้อูหมดเลย So we can pretend that I am the reporter and Veronica is the interpreter. แค่นี้ปะเตโลกเวซากว่าแล้วยายคอลีเกวดาreporter หมดเนาะยายเกวดิยา Veronica เกนินาสกับยาดิจามเนาะ And just think about how you would answer these questions. ชั่วโมงปาเลยปามีตีกว่าตาตีกว่าดิจานี่นก็ซิเซอร์ดิเลนเนี่ยชั่วโมงปาดิจามเนาะ This is my microphone. กับยาเท่านั้นยังไมโครโฟนแค่นี้อยู่ดาเคนดามเนาะ How long have you been living in the US? เนี่ยโอละ US ก่อนเนี่ยป่วยนี่ดิแหละเนี่ย What is a difference between living in the United States and your home? แต่เนี่ยจะจังหวัดโอละก็อเมริกาดอนโอละเนี่ยที่นก่อนเนี่ยลอชอลตาดิแหละเนาะ And how do you see your farm growing in the future? แล้วค่าสุญญาเนาะแต่แล้วนกว่าชีละค่าสุญญานกว่าชีละกลอนเนี่ยนก็ชั่วโมงแล้วค่าสุญญาวันเนี่ยก็เกดิแหละเนาะ Okay, those are all of the questions, and that's the end of the first media class. ตาที่กว่าค่าแค่ละแกชีละแค่นี้ปะเตอดูค่ะละแค่ละแกชีตาที่กว่าค่าละหมอเนี่ยแค่นี้เนี่ยclass media class ตาวาโล media class ปัทมาตะคานี่วิลีหมอเนี่ย Thank you so much for coming to class today. ตาดูตาพลแฮกว่าแฮมาโลตาโลหมอเนี่ย Stop recording.